Вәлиева Гүлназ. Учалы районы Илсе мәктәбенең 10 класс укучысымын. Мостай Кәримдең «Өс сифатта, өс хында» дигән шигырен һөйләйм. Мин тагыла ситтә, Башкортстан, матур исемен телем осында, Олын төндә һине төшләремдә, өс сифатта күрәм, өс хында, әсәм, бисәм, кызым һынында. Әсәйемә 1000 яшь, хатта шул, әсә яшен кем һуңханаһын? Волга менән яйык араһында итәк тулы булган балаһы. Минең каным, минең саягым, алыстагы бабам тәнендә. Тылмаһам да яралганмын, тимәк, бына 1000 ел элек кәмендә. Күҙҙәремдә яна хөр далала, 1000 ел һүнмәй осҡан сатҡылар. Өркөтөлгән ҡарағай аттар һымаҡ, уйҙарым шул яҡҡа саптылар. Әсәйемә 1000 йәш, мин һорайым, әсәкәйем, бәхет күрҙеңме? Көн менән төн күрҙем, ут менән һыу, нур ҙа, йәш тә юлды күҙемде. Яуабымды мин тупраҡҡа яҙҙым. Һинең һорауыңдан элгәре. Әрнеүҙәрем, әссе әрендәрем, шатлыҡтарым, баллы гөлдәрем. Барын күрҙем, бөтәһен дә ҡылдым. Ҡорал тоттом, доға уҡыным. Тауҙар ишелделәр, ҡороно диңгеҙ, ҡоротманым башҡорт тоҡомон. Әсәйемә 1000 йәш, унан ҡала. Һиңә өндәшәм, бисәм, йәштәшем. Бәхетлеһеңме һин? Ярты быуат, был тупраҡта нисек йәшәнең? Бәхетлеме? Бәлки кәрәкмәйҙер, бәхетлегә бәхет йөралар. Килгән булып китер өсөн килде, бөтөр өсөн төштө ҡораллар. Ярты быуат ҡояш нурын эсәм. Минең өсөн тыуған ҡояштың упҡындарҙан сығып, уйым менән, буйым менән күккә олғаштым. Ярты быуат буйы ҡанат ҡағам, өмөттәрҙән, дәрттән, һөйөүҙән. Ҡай ваҡытта ҡапыл ҡурҡып ҡуям, йәшәүемә ят күҙ тейгән. Хәҙер һин әйт, ҡыҙым, ҡулыңдамы аҡ бәхеттәр тулы аҡ тәгәс? Бәхетте һуң нисек таныйым мин, бәхетһеҙлектәрҙе күрмәгәс? Телә миңә һеҙҙең ашҡыныуҙар, һеҙҙең идеал булһын ярамын. Әйткәнең бар, бәхет ул тик алда, һәм мин уға табан барамын. Алыҫта мин, Башҡортостан, матур исемең телем осонда. Оҙон төндә һине төштәремдә, өс сифатта күрәм, өс хында, әсәм, бисәм, ҡыҙым һынында.